Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Kɛnɛ ku pär a thokdiɛn ɛ. Ɛn ɛ gulkɛ ben kɛn dholi buc ciök diaalɛ. Bikɛ wee cakɛ jiö, alam cakɛ jiö wur cɔl i̱ Cuɔl Thɔn Balo. I̱ mun nanɛ ca mac ɛ Nuääri. Banɛ wä tuɔɔk ni kä dɔmɛ. Ni kui̱ dɔmɛ kui̱ na̱n ni kamdiɛn ni kä Wulaŋ, I mean, ni kä Wulaŋ. Both side, kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. Mun mɔ banɛ naŋ kɔn diaal kɔn ŋɔɔk. Ruac ci ben ɛ jɛn kual jiɛ wä thol kɛ ɛ Cuɔl Balo, ɛ. Ɛn tämɛ ku duɔl ɛ walɛ mɛ. Ca rɔ̱diɛn jiö ruac mäni jɛn ɛ wëë kɔn ko̱r. Mëë wëë kɔn banɛ wä kɛ Nathɛr tɛ ɣɔk tɛ mun ŋɔ. Mi ca mac in Nuääri. Mi banɛ wä luɔc jɔw ca kɔn ka̱m mec diaal ɛ Cuɔl Balo. Ma banɛ kulɛ wee banɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ kɔn kulɛ ben kä Makalɛ. Tɛ Nuäär mi ci ben ɛ wanɛ. Wa ruac mɔ jɛn in but kɛ thi̱n walɛ kɛn kɛ agree. Kɛl mi go̱o̱r wä banɛ ŋa̱c kä gua̱n tɛɛrä. Kɛn ŋɔɔk ɛn tämɛ wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ kɛ wi̱i̱ kɛ ni kä min ma fi. Kɛ ɣöö ŋu? Kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kualɛ nööŋ ŋun ɛmɛ kɛ ɣöö canɛ lar ɣöö Nuäär power. Ken kɔn wä dhɔriɛn garɛ. Ciɛ yɛn ŋɔɔk liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛn ɛmɛ ta̱a̱ ket thilɛ Nuäär mi ci wä bɛ wä i̱ bɛ yɛ wä kap ko̱r. Ram ɛ wee ɛ ben mobilize ɛ dhooluni kɛ wee ca jakä defense minister. Mi cuali Cuɔl Thɔn Balo. I̱ ta̱yɛ mun tɛt mi ba luɔ̱c yɛ. I mean, mun ŋɔ mi ba luɔ̱c yɛ rɛy Nuääri. Kɛ Nuääri kiɛn ya mun ŋɔ ya naŋ kɛn nɔ. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti bikɛ tööri wal. Thilɛ mun mɔ mun ja̱a̱ni. Kɔn diaal bä kɔn kui̱ Egypt. Yɛn ja̱a̱ŋ daatu kɛ yɛn ji̱ dhɔaar cual ŋa̱t ɛn Ghana. Tha̱a̱ŋ kur kakä Ghana. We don't know wä ŋa̱t ɛn gua̱a̱mä before kɔn. Cua rɔ̱dun moc ka̱a̱cni. I̱ tɛ munun mi a naŋ ɛ Nuääri munun yɛn ɛŋa. Nɛmɛ yan a wä thi̱n. A wur cual Cuɔl Thɔn Balo mi cɛ rɔ mat Bol Mel. Ja̱a̱ŋ ci dunan cɛ wä thi̱n ci bi wi̱n ram mi kɛl. Ci yɛn Nuääri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mëë gua̱l wä thol kɛ kɛn diaal ni kä wi̱i̱ dɛŋ da̱a̱t tɛr. Ni kä räŋ i̱ wa tɛ mun ŋɔ mi ca mac in Nuääri mi ba bä luɔc thi̱n. Ɛ ca nɛ di̱i̱t ɛmɛ ca ku päl ɛ wä tɛ mɛ ji̱n wa col. Ɛn tämɛ jɛn ɛn ku päl ɛn tämɛ kä meeting diɛn ɛ kua bul kɛ thi̱n ɛ walɛ. Ram mi ken cop ba cop kɛ telephone. Ca rɔ connect mäni Jubɛ mäni raar. Ɛ wee ŋu banɛ lɛlɛ ɛ kɛn dhɔl ci wä thuɔ̱ɔ̱tɔ. Kɛl mi go̱o̱r wä bia ŋa̱c nɔmɔ yɛn wärä mi nhiam. But based on ko̱rɛ pan ɛ tämɛ tɛm yal rɔɔdɛ nɛ. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Tɛkɛ thor biɛl ti ŋuan i̱ ci duɔth. Cɛ jɔɔc ɛn tämɛ based on communication diɛn kɛn enemy. Ca lat ɛn tämɛ thor biɛl tɔrɔ ba kä nöŋ isberi walɛ. Ɛ dɔ̱ ca kä nöŋ. Kɛ wee dhɔl ni ca rɔ tiee jɔw. Wa ba kä bi naŋ. Mi ba kulɛ naŋ ni kɛ kiɛ tɛ ko tämɛ wa tɛ reinforcement mi ci cop kä dɔŋ ni, but ci tha̱a̱ŋ ni yɛ bi dee piny. Mëë ya ŋäc mɛ ground force kɛ li̱w ya tim. Ɛ tämɛ ci wa ci riwdiɛn diaal yɛ bi dee piny. Ku la wee wa ku thil ram mi te thi̱n ɛ kɔn. Aŋäni yɛn dhɔl ɛ wi̱cdun te cuŋä. Ku ja̱ŋ ŋot ɛ kenɛ ni luɛŋ. Ce̱t mi cɛ jɛ liŋ ni ɣöö dec in Bol Ŋɔɔk bee ko̱ i̱ loc ɛ mɔn kɛ thi̱n.